Grazie Guarda quanti ce n'è Mi capisco Ha visto la barca Qua Sto combi passando tutto qua Sto combi passando tutto qua Andiamo a somma Sì Nooo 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 E se ne andato va bene Mi ha fatto rompersi Allora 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 Uh Ma divertiti Stanno sento troppo un test No Ma secondo me E' la mia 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 Questa è una E' la mia E' la mia Sì non è che la moto No, non lo mettiamo, non lo lascia a riposo Te l'avevo detto male che ti spaccavo Grazie a tutti